2022 Christmas Eve, Christmas i a zani hun thupi tak hong zangsak Topa Jesu i Pasian minthanna khempeuh tang ta hen. I vek in ah dingto in ah Pasian thu ngaikhawm dingin ah hong zawn ing. Lai Siangtho simna, Luka Lai Siangtho a lian 2 a neu 8 panin ah sau sim khat hong sim nuam ing in ah. Luka Lai Siangtho a lian 2 a neu 8 pan sim ni. Tua hun laitakin gamlakah a tuuhonte a giahpih uh tuucing pawlkhat a om uh hi. Amaute kiangah Topa vantungmi khat hong kilang a, Topa minthanna vangin amaute hong taan ahih manin a lau mahmah uh hi. Ahi zongin vantungmi in, "Lau kei un. Mi khempeuh adingin nakpi nuamna thu ka hong puak uh hi. Tuni-in David khuapi sungah note hong honkhia ding Khrih Topa a suak hi. Ka thulu ding pen lau kei un, cih hi ding a," a nuai hong sim zom lai ning in ah, "Amah na theihna ding uh a lim hih bang hi ding hi. Puan tawh kitun naungek khat gan an nekna kuang sungah a kisial na mu ding uh hi," a ci hi. Tua khit phetin tua vantungmi tawh vantung mihonpite thakhatin hong omin Pasian phatna la sa uh a, "Van a sangbelna a om Pasian minthang henla, ama pahtak leitung mite tungah nopna om ta hen," a ci uh hi. Vantungmite vantungah a ciah kik khit uh ciangin tuucingte in Bethlehem khua-ah pai-in Topa hong gen hih thupiang va en ni a kici uh hi. Amaute nawh pai mahmah uh a, Mary le Joseph le gan an nekna kuang sungah a kisial naungek a mu pah uh hi. Tua bangin naungek a muh uh ciangin vantungmi in amaute kiangah hih naungek tawh kisai thu a gente a gen sawn uh hi. Hih tuucingte thugen a za mi khempeuh in lamdang a sa uh hi. Mary in ahih leh a lungsimah hih thute ciamteh in a ngaihsunsun hi. Tuucingte zong ciah kik uh a, amaute tungah a kigensa bangin a zaksa le a muhsa uh thute hangin Pasian a phat uh hi. I simkhiat a humopsa Lai Siangtho i tanciat a zong Topan thakin thupha hong pia ta hen. I gei-ate kiangah lau kei un ci ciat ni leh, lau kei in, lau kei un mate. Khut bengin Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Halleluiah, amen. Halleluiah, amen. A nuamin tu kik ni, nakpi takin lungdam hi. I thulu pen bang hiam cih leh lau kei un cih vantungmi i kammal tuni-in ah thulu in ah neih ding ka lungsim sungah om hi. Ka gen dandan hong gen ning in ah a tom thei penpen kei tomsak theih ciang hong gen ning in ah bangtan hong tom tam nai hong en kawm ning ei. Israel mite in ah Adam hun panin ah tua tuucingte hun ciang dong Pasian in ah a mite a hopih tak ciangin ah mite lau thei mahmah uh hi. Pasian aw a zak uh ciang lau thei mahmah uh hi. Tua lauhna teng hi ci-in ah gensuk zal hi lehang, lauhna, Pasian lauhna pen bang hun pan hong kipan hiam cih leh Eden huan a lauhna khat ensuk zal ni. Adam le Evi in ah Pasian in ne kei un a cih huan laizang a om singgah, sia le pha khentheihna singgah a nek tak uh ciangin ah Pasian thu mang lo ahih manin, Pasian thukhun panin ah kipelh uh ahih manin ah Pasian lauhna hong kipan hi. Tua mah in ah Pasian tawh kizom khawm, Pasian tawh kiho khawm, holim khawm in ah nuamsa mahmah kim lai. Pasian hong pai ding, Pasian tawh kimuh ding, Pasian tawh kilawmtat ding pen hong lau mahmah in ah Pasian hong buksan uh hi. Pasian lauhna bang pan kipan? Pasian thu man lohna le Pasian deihna bang a gamtat lohna pan lauhna hong kipan hi. Tua panin ah mihingte i nuntakna sungah a nungta Pasian tawh kimuh ding, a nungta Pasian tawh kihokhak ding, a nungta Pasian kammal zakhak ding pen mihingte kilau mahmah hi. Lai Siangtho, Mosi Lai Siangtho sungah bang kici lai hiam cih leh, Pasian a mukhate si ding hi kici sawnsawn ahih manin ah Pasian a muh ding uh lau mahmah uh hi. Sinai mual tungah lauhna gen pak ding hi hang. Pasian Mosi kiangah bang ci hiam cih leh, mite hoihtak kisiansuah uh henla, a sawt lo-in ah Sinai mual tungah hong kumsuk in ah, hong paisuk ding ka hih manin ah, mi khempeuh kisiansuah uh hen. Nupate lumkhawm thei lo ding, a lupna hoihtak silsiang ding, a puante uh silsiang ding, nakpi takin ah a lungsim bek uh tham lo-in ah a puansilh nangawn uh kisiansuah hen ci hi. Pasian pen a gensa mah bangin ah Sinai mual tungah Mosi tawh kimu ding hong paisuk tak ciangin ah, Sinai mual pen meivompi in ah tuamcip in ah, kekkia in ah, vanmau in ah om tak ciangin ah, Pasian pen a lauhuai mahmah Pasian hi, ci-in ah Israel mite in ah ciamteh hi. Pasian tawh kimuh ding pen lauh cihtakin lau in ah, Mosi pen Sinai mual tung pan hong tuaksuk tak ciangin ah a mai tang in ah, Pasian vangliatna tawh kidim in ah, Pasian bek lau loin, Pasian tawh a kimu mipa, Pasian tawh maitang kituak kiho mipa pen Israel mite in mu thei nawn lo in ah, Israel mite tawh Mosi a kimuh ding tak ciang a mai khuh in ah, tua zah dongin ah Pasian bek tham loin Pasian tawh a kineh mite, Pasian tawh a kilawmta mite muh ding mihingte lau mahmah hi. Tua leh tua hun Israel mi, Israel hun tak ciangin ah a nungta Pasian khat bek a om pen leitung mi tampi tak a om hangin ah Israel mite bek tawh kizom khawm in ah leitung mi khempeuh in ah Pasian kithei kha nawn loin, kinei kha nawn loin ah Pasian kiang pan ah gamlapi kipial hi. Israel mite sung mahmah zong tua a nungta Pasian tawh a kiho ding pa pen a siangtho mahmah kisam in ah Pasian deihna bangah a kalsuan mipa bek tawh kiho thei ahih manin Pasian tawh kiho khop theihna dingin ah biakbuk hong lam in ah, dei thum lam in ah tua sung nangawn ah zong kum khat ah khat vei bekbek a kilut theihna siangtho penpen mun ah a om tak ciangin ah Israel mite adingin biakpiakna pia thei-in Israel mite adingin Pasian in ah siampipa tungtawn ah mite tungah thu gen hi. A nungta Pasian tawh kimuh le kiho ding nak haksat semsem ei. Tua siampipa in ah a biakpiak dan a hihkhelh zenzen a leh Pasian in siangtho pen mun ah tuapa that hi lai hi. Amah a nasepna si maw si lo maw cih a kitel theihna dingin ah a khe ah long khat kikhihsak in ah tua nasep huhpa, siampi nasep a huhpa in ah khau tawh len hi. A long a gin laiteng si lo cihna a kitheihna ding hi. Pasian tawh kimuh ding haksa in, Pasian hopihna ding haksa in, tua ahih manin ah Pasian hopihna a za mi peuhpeuh pen lingliang in ah lau mahmah uh hi. Tuni-in ah nang le kei Pasian hopih ding, Pasian tawh kimuh khak ding, Pasian mi siangthote in ah hong veh khak ding i lau hiam? Bang munah i lau hiam? Bangci i hih laitakin i lau hiam? Pasian lauhna pen mite sungah om hi. Bang hang? Pasian vanglian lua ahih manin ah. Pasian a lau lo mite pen Pasian a thei lo, a tel lote hi zaw hi. Pasian pen lauhuai mahmah in ah, Pasian pen leitung vantungah thunei penpa hi. A telsiam dingin Topa'n na hong sem ta hen. Pasian nak lauhuai mahmah hi. Vanglian mahmah in siangtho mahmah ahih manin ah mite tawh kineh thei loin, mite tawh kimu thei loin ah, tua a lauhuai mahmah, a vanglian mahmah Pasian pen i leitung mit, mawhna mit in mu thei lo ahih manin ah, leitung mi Gentile mite i muh theih ding gen lo, Israel mite tawh nangawn zong a kimu thei lo Pasian hi. Hih bang hun laitakin Mosi thukham in, Lai Siangtho thukhun lui in ah leitung mi khempeuh a huam nawn lo tak ciangin ah, a hun a cin tak ciangin a cih mah bangin Galati Lai Siangtho a lian 4 a neu 4-na ah, a hun a cin tak ciangin numei sung panin ah thukham nuai-ah Khrih hong suak hi a cih mah bangin ah, a hun hong tun tak ciangin Mary Pasian hopih a, Pasian Kha Siangtho tungtawn a gai tak ciang hong suak ta hi. I Lai Siangtho simna tung hi hang. A suak khit tak ciangin ah a masa penpen tangko ding kua teng kisawl hiam cih leh Pasian ama vantung mite hong sawl in ah, tua a suak naungek in ah ama vantung mite hong sawl in ah kuate tungah hong gen masa penpen hiam cih leh tuucingte kiangah na gen masa hi. Tua vanglian Pasian pen a vangliatna tawh hong pai hi peuhmah leh Gentile mite nang le keite in Ama thu i up theihna ding lampi om lo a, amah i muh theihna ding lampi om lo a, amah i phat theihna ding lampi om lo a, ama mai-ah i dian theihna ding, i lam theihna ding, ama mai-ah lungdam i koh theihna khat zong om lo kim lai. A vangliatna le ama sianthona tawh hong pai zaw lo in ah, kiniamkhiat in ah, sila lim lai-in hong pai tak ciang, bawngkuang sung nangawn ah kisial a hong pai tak ciang, tua bawngkuang sungah kisial, leitunga hong paipa pen nang le kei mihingte in ah va neh thei in ah, va mu thei in ah, tua a kimu thei lo Pasian pen muh theih ding hong pai manin, tuni-in nang le kei in ah lungdamna ko thei in ah a phat thei hi hang. A telsiam ding Topa'n na hong sem ta hen. Khut bengin tua bawngkuang sungah kisial naungek pahtawi ding hi hang. Pasian in guh le tang nei ngei lo hi. Sisan nei lo hi. Sadusi-te in ah Jesu a mawhsakna bang thu dong hiam cih leh, thawhkikna um lo ahih manin ah thuaksa penpen dingah a ngaihsut uh hih thu dong hi. Unau pasal sagih om hi. A u pen in zi nei hi. Ei i ngeina om mah bangin ah a zi pen ta nei man loin a u pen si hi. Israel ngeina mah bangin ah tua a gukna pa in ah a u pa i zi in ah zangto hi, nei hi. Tua mah bang sisuk sisuk in ah a nau tum pen a sagih dongin ah tua zi, a u pen pa zi nei khawm uh hi. Vantung tun tak ciangin ah tua zi pen a u pa zi hi ding maw, a gukna pa hi ding maw, nga, li, thum, nih, khat, a nau tum pen pa zi koi hi zaw ding hiam ci Jesu kiang a kidot tak ciang, Jesu in hih bangin dawng hi. Vantung i tun tak ciangin ah vantung mite i bang ta ding a, guh le tang cihte om nawn loin, vantung mite i bang ding a, zi le ta cih bang om nawn loin ah, kipi kitenna, procreation, ta nei a cuah kikkikna, nu le pa kilunggulhnate cih om nawn loin vantung mite i bang ding hi ci hi. Vantungah Pasian lim le mel Pasian omzia pen guh le tang nei lo, sisan nei lo hi. Tua sisan a nei lo pa, sisan a nei lo Pasian pen, sisan a nei, mawhna a nei nang le kei tatkhiatna dingin ah sisan nei in hong paisukin Mary gil hong kawm tak ciangin ah Pasian tapa bangin hong pai hi a, mihing ta hong hi a, ahi zong ama vantung pen a vangliatna tawh kidim veve in ah Pasian ahihna bei tuan lo hi. A telsiam ding Topa'n na hong sem ta hen. Tua a kimu lo, a kimu thei lo Pasian pen, tua kha pen mihing tungtawn ah hong suah tak ciangin ah mihing tapa zong hi in, Pasian tapa zong hi in ah, mihing khat in ah hihna nam nih nei a, Pasian hihna le mihing hihna nei a, tua ahih manin ah a lauh mahmah uh Pasian pen, a kihopih ngam lo uh Pasian pen, a siangtho mahmah Pasian pen, a siangtho het lo mimawh neite lakah hong suak ahih manin, mawh neite tawh hong kikhawl thei in ah, siahdongte a nungzui in hong zang in ah, a om tak ciangin ah amau i ngaihsutna le tua Pasian hong kibat nawn lo tak ciang Jesu pen hong sang thei nawn lo hi. Israel-te ngaihsutna bang ci, Pasian pen lauhuai hi, siangtho hi, mite tawh omkhawm thei lo hi cih ciang hi amau ngaihsutna. Ahi zongin Pasian thu a thei taktakte in ah, Isaiah kamsangpa Isaiah, Isaiah i kamsanna hong phawk kik in ah, nungak khat gai ding, ama min pen Emmanuel kici ding hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi cih pen ama thuman thutak a theite'n phawk kha ahih manin, tua Jesu pen Messiah hi a, eite tawh Pasian hong omkhawm pa ahih lam a theite'n nakpi takin ah a nungzui in ah ama gei-ah om ding cimtak lo in ah, ama gei nuamsa hi. Ahi zong a mit a kihong lo, a bilkha a kihong lote'n tua Jesu pen eite tawh Emmanuel Pasian ahih lam phawk kha lo ahih manin, nakpi takin nialin, a khuazangin nialin ah, a minam bup nialin ah, singlamteh tungah that ta ngial hi. Sawltak Paul in bang ci, amaute in tua Jesu pen a minthang Topa ahih lam thei uh hileh singlamteh tungah that lo ding hi ci hi. Jesu vanglian Pasian hi, tawntungpa hi, lamdang, wonderful, thulakpa, counselor, vanglian Pasian, Almighty God, cih tua a telte in ah Jesu pen naungek hi phial mah ta se leh a tuucinna khempeuh nusia in ah va bia uh hi. Topa minthanna tang ta hen. Leitungah mipil tampi tak om phial zongin ah, mipilte a kiciamteh Jesu hunah thum maw li maw bek om hi. Tuate kuate hiam cih leh, nisuahna lam pan hong pai vingveng in ah, aksi lampi hilh dungzui in ah hong pai tak ciangin ah, tua naungek bawngkuang sungah kisial, tua pen kumpipa hi, aksi bawl Pasian hi, leitung vantung a bawl Pasian hi ci-in ah hong bia in ah, mi rak paknamtuite, ahi zongin ah paknamtui amau i neih le lam khempeuh tawh tua Jesu bia thei uh a, Jesu a bia theite pen mipil kici hi. Topa in minthanna khempeuh tang ta hen. Bangzah takin kumpi kiliansak omin, mipil kiliansak om phial mah ta se leh, Jesu a bia lote, Jesu tawntung phai a ci thei lote pen Lai Siangtho mipil ci lo hi. Tun laitak leitungah PhD, THD, pilna tampi tak om phial, a nei om phial mah ding hi, leitung i piak ahih manin ah. Ahi zong vantung Pasian mihing bangah hong pai a biate pen Lai Siangtho mipilte ci hi. Topa minthanna tang ta hen. Tunin nang le kei pen bangzah takin ah i pilna a sang kei zong, i neih bangzah tak i neih kei, i neihna a sang kei phial zongin, Jesu i biak theih nak leh, Jesu i pahtawi theih nak leh, i lungkim mahmah in ah, i lungdam mahmah, tua pen Jesu eite sungah a omna hang hi zaw hi. Jesu pen eite lakah Emmanuel a hong omna hang hi zaw hi ci ka gen nuam hi. Tua leh lau kei un ci a tawpna ka gen nop bang hiam cih leh, vantung mite, Pasian in mite a hopih tak ciang ahi zongin, vantung mite mite a hopih tak ciangin ah Israel-te nuntak zia, khuasak zia lau den uh hi. Bang hang a lau den? Kisuangtak uh hi ven. Mawhna hangin ah kisuantakna tam, leitung in ah hong liahkhuh, leitung in ah hong nelhsiah ahih manin ah hong lausak hi. Ahi zongin tuni-ah nakpi nuamna thu kong tangko, tua pen note a ding bek hi lo-in ah, mi khempeuh a ding nakpi nuamna thu kong pulak uh hi ci Topa minthanna tang kik ta hen. Halleluiah. Israel mite a ding bek hi nawn loin, Judah minamte a ding bek hi nawn loin, Levi minamte a ding bek hi nawn loin, mi khempeuh a ding, leitung mi khempeuh a dingin ah nakpi nuamna thu hong suak in ah, amah a sang theite ding nuntakna hi a, ahi zong mi tampi takin ah a mit a tawtna ding ci lailai hi. Note lakah tua nidangah na lauh mahmah uh a vanglian Pasian, a siangtho mahmah Pasian, a lauhuai mahmah Pasian, van a mausak den, kek a kiasak den, mi a hopih tak ciangah van mau pana a hopih pa den pen tua dan hong pai nawn kei in. Note lakah om ta ahih manin ah na lauh ding uh hi nawn kei ei. Khrih Jesu Messiah note kiang hong suak zo hi ci Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tua Pasian pen ama hihna bangin om hi peuhmah leh, mawhneite lakah na lamdang bawl thei lo ding hi. Mittawte khua musak thei lo ding hi. Tua khelbaite lam paisak thei lo ding a, Kanaan numeinu i ta in a damna ngah thei lo ding hi. Nang le kei singlamteh tungah hong tankhia thei lo ding a, vangliatna tawh hong pai hi leh, bang hang, i muh bek nangawn zong kituk ding ahih tak ciangin ah kithat thei lo ding a, tua a lauhuai mahmahna tawh hong pai loin, kiniamkhiat takin lawmta hihna tawh hong pai a, tuni-in nang le kei in ah i biakpiakna zong leitung in ah sensang pen lo hi. Zahtak bang pen lo hi. Khat veivei Pasian bia ci-in ah i paidan zia khawng pen leitung vai in ngaihsun ni ci leng pen sitai het lo ahi ve. I pulpit ah i din dan, den a sanggampa Muan Lian hi mah i gentehna gen in ah, a genteh sung mahmah zong thuak zaw ciangah hih koih suk koih toh dia a thuak zawh hatna neisak kei in ah hoih takin koih lel le hoih ding hi pawlpi in. Thuak zo ta cin sui suk sui to leng na sa mahmah dei ve mate. Ka gen nop zawk bang hiam cih leh, tua Pasian pen a vangliatna tawh hong pai zaw lo in ah, a sianthona tawh hong pai zaw lo in ah, mihingte taksa hong silhin mawhna bel nei lo. Lawmta kikholh theih dingin ah, lawmta kibawl theih dingin ah, innkuan kikhop bangah kikhop theih dingin ah hong pai manin ah tuni-in nang le kei hampha penpente i hi hi. Tua Jesu minthanna khempeuh tang ta hen. Halleluiah. A nungzuite zong ngaihsut le uh cin, Israel minamte sungah a sensang pente hi lo hi. Ngabengte hi. Siahdongte hi. Nak sensang lo hi ve. Siahdongte bang a nungzuite lakah a pah tak cianga Zekhete khong ngaingap kei ta ahi ve. Aw, Jesu i cih pen, vantung Pasian pen ei siahdongte zong kizui thei ahi ve maw? Maingap uh hi. Ngabengte khong a pah tak cianga a laisai hi, Jordan gun a dung le vanga a gamtang dangten zong zui thei leh cin, mawh nei mi tampi takten zong mai ngap tuam in ah tua Jesu pen, Pasian pen a vangliatna tawh hong pai, hong kiniamkhiatna hong paina hangin ah mi khempeuh, mite i simmawh, mite nawlkhin khempeuh pen ama kiang hong tun tak ciangin ah vantung Pasian in pawlpi hong phut ahi ta ve. Topa minthanna tang ta hen. I pawlpi background teng mi khat pen a gamtat dan hilh, i hilh i tai a, a kikhel khin zo dih om lo ve mate. Bang hang hiam cileh i kimuh ma i inn tek a i zongsat tam lo ta i cianga, hih biakinn sunga nai 2 sunga i a hoih pak dia i kihilh pen a hilhte a gim hi lele maw? Hih khawnga i kihoihsak pak bel nai 2 sungin a zianpi tawh a kilom khawmin Pasian pen a hoih mahmahna bang hiam cileh i hihna bangbang ah hong sang in, i hihna bangbang tawh ama kiang i zot theihna dingin ah, mawhna i neih leh zong i mawhna pi mah tawh i zot theih dingin amah kiniamkhiat hong pai hi ve aw. Topa minthanna tang ta hen. Mawhna ka neih nawn loh ciang Jesu zuan ning cih pen Jesu zia leh tong hi lo zaw in, zu na nek laitak mah, za na tep laitak mah, na pianthak lohpi mah, na nungtolh laitakpi mah tawh Jesu kiang i va zot tak ciangin ah amah tua pen ama kiniamkhiatna nang hong zonna hi zaw ahi ve. Lai Siangtho lui lai bang hiam cileh sianthona, a vangliatna bek tawh mite kaikhawm hi. A iang thukhun thak hun tak ciangin ah i hih bangbang tawh ama kiang i zot nak leh amah nang hong puapha thei in, hong bawlpha thei in ah, Nazareth khua Jesu kisang lo hi. A innkuan sungah Jesu kisang lo hi. Jesu na lamdang bawl tuan lo hi tua mun sanah. Nazareth khua bangmah na lamdang a bawl thei kei ci zaw mah lai hi. A innkuan sungah na lamdang bawl tuan lo hi. Ahi zongin thawhkikna vangliatna tawh a innkuan sungah khanlawhna a tun tak ciang James, a sanggampa James le Judah tenah, kei pen Jesu pen ka sanggampa cih ciang ding kilawm keng in ah, bangbang ahi zong Jesu sila ka hi hi, Khazih sila ka hi hi ci-in ah hong ki-ap ngiat uh hi. Jesu sila ding a ki-ap masa penpen James le Judah hi. Topa minthanna tang ta hen. Jesu in bang ci a nungzuite kiangah, lawmte aw, sila kong ci nawn kei ding hi. Lawmte kong ci ding hi. Sila na hi kei uh hi, ka lawmte uh, a ci hi a nungzuite kiangah. Ahi zongin James le Judah tenah Jesu lawm ding pen kilawm kei ung. Nidang na ka innkuanpih dan ka ngaihsun a, ka khuapih dan ka ngaihsun a, ahi zongin amah pen Khazih na hi-in, a vanglian Topa ahih manin ah amah i lawm ciangin kilawm kei ung in, Jesu sila ka hi uh ci-in ah James le Judah te hong ki-ap hi. Topa in minthanna tang ta hen. Ute naute aw, tuni-in ah ka gen nop bang hiam cih leh, hih Jesu tua Pasian, a Pasian hihna tawh hong pai loin, a vangliatna tawh hong pai loin, a sianthona tawh hong pai loin, a lauhuaina tawh hong pai loin, kiniamkhiat hong pai tak ciangin ah, nang le kei in ei hihna bangbang tawh, i siamna i siamna bang, i hat le i hatna bang, mawhna i neihna le zong i mawhna i neihna bangbang tawh tua Jesu kiang i zot theihna dingin ah, muh theih dingin ah, nu gil sungah hong suak in ah, bawngkuang sungah hong kisial ahih manin ah, tuni-in ah tua kipanin ah Jesu pen i lawm hi ta hi. Topa minthanna tang ta hen. I lawmpa pen i gei a om in ah, a suk a to hong ompih ahih manin ah lau nawn lo ding hi hang. Halleluiah. Nuamtakin ah, maitai takin ah Jesu tawh a kikhawlkhawm dingin ah a nungta tawntung Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Nidangin ah Lai Siangtho lui sungah bang ci, "The fear of the Lord is the beginning of wisdom," ci ahi ve maw? Lai Siangtho lui paipih khempeuh pen lau un, Pasian kihtakna in ah pilna kipatna ci hi. Thukhun thak hong kipaipih dan bang hiam cih leh, nang tawh hong omkhawm ka hih manin, "Lo, I am with you always, even the end of the world." Note tawh leitung bei dongin ah hong omkhawmpa ka hih manin ah lau kei un. Matthai lian 28, a neu 20-na ci hi. Lau kei un. Lai Siangtho buppi khempeuh ah lau kei un cih bekbek pen 365 vei om hi. Pasian in ah ni khat hong hopih hi, lau kei un hong ci hi. Ni nih hong hopih, lau kei un ci hi. Kum khat sungah nisimin ah lau kei in ci tawh hong hopih tawntung hi. Topa minthanna tang ta hen. Pasian i biak ding lau lo ding hi hang. Biakinn i pai ding lau lo ding hi hang. Sawm a khat i piak ding lau lo ding hi hang. I innkuan ah siangtho taka Pasian lungsim i piak ding lau lo ding hi hang. Bang hang hiam cih leh aman hong ompih tawntung hi. I genna khempeuh Topa'n thupha hong piaksak ta hen.